tuha lam cut sidroe. Teungku biasa. Jak lamar keu aneuk dara nyan ban lhèe, geutanyong lé mak, ikah dara soe ka tueng, peue ka tueng awak neuheun, peue lam baét, peue awak tuha lam cut. Awak tuha lam cut teungku, nyang lam baét teungku, ureueng kaya, nyang bak neuheun ureueng biasa, nyang teuh ka tueng nyan, iseuôt lé aneuk dara droe ban lhèe. Nyan meunyoe ban lhèe itueng salah saboh meuninggai. Meunyoe kon meuninggai dara barô, maté linto ban beuke. Nyoe malam nyoe meunyoe tapeugah ceurita ban lhèe, salah sidroe pasti meuninggai. Meunyoe kon meuteumeung ata nyan. Kon han meuteumeung, ulèe geutanyoe teubatas. Satu contoh peristiwa Isra dan Mi'raj tabayang lagèe contoh peristiwa nyang teujadi jameun ngon uroe nyoe. Peristiwa tanyoe geukheun lé ureueng tuha nyang na di gampông lam Bada Lhok nyoe. Geukheun lé ureueng tuha awai, nyoe ureueng tuha nyan ka meuninggai geuh. Geukheun lé ureueng tuha awai peue ta geukheun, akan troh saboh watèe singoh apui lam taloe ié lam beusoe. Nyoe kon na peureunah geukheun lé ureueng tuha jameun. Akan troh saboh watèe apui lam taloe ié lam beusoe. Dikala watèe jameun nyan hana soe patéh haba nyan. Pakon han teubayang geutanyoe bahwa akan teujadi apui lam taloe. Meunyoe apui lam taloe, tutong taloe teubayang geutanyoe watèe nyan. Ié lam beusoe hana mungken, kareuna hantom taeu na beusoe ruhueng teungoh jameun. Beusoe jameun nyang na cit beusoe ren. Hana mungken itamong ié lam beusoe ren. Maka han geupatéh lé ureueng awai. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han tapatéh ceurita nyan, nyan pungo. Meusi han patéh apui lam taloe, na ureueng han patéh apui lam taloe malam nyoe jak keunoe lam lôn pumat listrik sigoe. Neueu nyoe keuriteng ôn. Alèh nyan ié lam beusoe, tabuka kran uroe nyoe teubiet ié dalam, tanda bahwa na ié lam beusoe. Jameun hana soe patéh. Ya, ni kalau. Tapi hari ini terbukti. Meunyoe meunan ureueng awai teungku han geupatéh ulèe, geupeugah hai tamong lam ulèe, ulèe geutanyoe teubatas. Maka iman manusia na nyang ngon logika hai teumeu, itu iman. Contoh uroe nyoe, bahwa dalam kubu na azeub kubu. Nyan meunyoe ngon logika pane tapatéh? Kiban cara geuazeub ureueng lam kubu, pane malaikat keunan geutamong, na ureueng nyang kubu teutakue hana sapeue na lam kubu. Ha. Alèh nyan Allah itu ada, ngon logika manusia han meuteumeung pat Allah. Alèh nyan malaikat-malaikat itu ada, dengan logika tidak bisa kita lihat dan hana tabuktikan adanya. Tapi itulah iman. Maka hadirin yang berbahagia, lhèe boh buleuen nyang luar biasa geupeugah lé Allah, peristiwa Rajab, peristiwa Isra dan Mi'raj, Sya'ban, na peristiwa nisfu Sya'ban, dikala geubuka pintoe langét lé Allah. Ramadan, na peristiwa unzila fihil Quran, diturunkan Al-Quran. Alèh nyan lam Ramadan nyan le lom peristiwa, termasuk Lailatul Qadar dan sebagainya. Nyoe ban lhèe boh buleuen nyoe sangat mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe malam nyoe peue ta tapeugah, peue ceurita Isra Mi'raj, peue Sya'ban, peue Ramadan. Ban lhèe. Ha, nyoe nyang aneh. Ban lhèe. Nyan meunyoe ban lhèe taceurita, saban that sidroe aneuk dara nyang na di gampông lam Bada Lhok nyoe, ilamar lé lhèe droe ureueng. Awak neuheun sidroe. Awak neuheun, ya, tukang ku neuheun geuti. Alèh nyan awak lam baét idéh sidroe, awak lam baét ureueng kaya. Ureueng tuha lam cut sidroe. Teungku biasa. Jak lamar keu aneuk dara nyan ban lhèe, geutanyong lé mak, ikah dara soe ka tueng, peue ka tueng awak neuheun, peue lam baét, peue awak tuha lam cut. Awak tuha lam cut teungku, nyang lam baét teungku, ureueng kaya, nyang bak neuheun ureueng biasa, nyang teuh ka tueng nyan, iseuôt lé aneuk dara droe ban lhèe. Nyan meunyoe ban lhèe itueng salah saboh meuninggai. Meunyoe kon meuninggai dara barô, maté linto ban beuke. Nyoe malam nyoe meunyoe tapeugah ceurita ban lhèe, salah sidroe pasti meuninggai. Meunyoe kon meuninggai ureueng deungoe, cit meuninggai teungku dakwah. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah nyang teungoh tahadapi lé. Isra Mi'raj, ya kan? Ha, geutanyoe mungkin nyoe malam nyoe malam keudua daripada Isra Mi'raj buleuen Rajab. Geutanyoe alhamdulillah, nyang peurtama Allah lôn ulang ata asai, Allah geubri keuseumpatan dari buleuen Rajab nyang ka likot sampai malam nyoe. Nyoe keuseumpatan nyang ka na nyoe tapeurgunakan. Neukheun lé ureueng awai, geukheun lé ulama-ulama sufi, Buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Syakban troh peugleh até. Ramadhan peugleh nyawöng beukeunong-keunong syedara boh até. Ada istilah tajak bak jalan raya na lhée boh lampu, lampu ijo, lampu kuneng, lampu mirah. Lampu ijo silakan berjalan, tapi dengan kata-kata hati-hati. Iteubiet lampu kuneng, beuleubeh hati-hati. Iteubiet lampu mirah, tanda berhenti. Buleuen Rajab, silakan hati-hati. Syakban, beuleubeh hati-hati. Ramadhan, berhenti. Peue ata berhenti? Piôh mandum piôh, piôh pajoh bu, piôh jieb ie, piôh lé siat. Neukalon, meunyoe meunan buleuen Ramadhan buleuen berhenti, tinggalkan nyang haleue hanjeuet tapajoh watée gohlom troh watée, apalagi nyang hareuem. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keuseumpatan nyang ka geubri lé Allah, meunyoe hana tatuoh pakai, rugoe dalam udeb tanyoe. Lôn keumeung peugah saboh ceurita na keuseumpatan hana tuoh pakai. Ci neukalon nyoe dang-dang tapeugah keu ceurita Isra Mi'raj. Nyoe na keuseumpatan nyoe geubri umu panyang lé Allah, hana tatuoh peurgunakan, rugoe. Tanyoe hana le keuseumpatan. Udeb geutanyoe cit lhée boh watée sagai. Manyak sigoe, muda sigoe, tuha habéh. Beungoh, cok uroe, malam, habéh watée. Lhée boh keuseumpatan. Sidroe ureuëng jameun beunama Abid. Na lôn peugah ka ceurita nyan. Hai nyoe barô phon tajak keunoe pajan tapeugah. Sidroe ureuëng beunama Abid. Jadi Abid nyoe, Abid, makna Abid bahasa Arab ureuëng ahli ibadat. Dalam tingkatan udeb tanyoe na padum macam tipe manusia. Na ureuëng awam. Meunyoe taeu lom bak tanyoe na ureuëng jahé, nyan bangai makna jih kan, jahé. Di ateueh jahé awam, di ateueh awam alim, di ateueh alim abid. Jadi beda jih ureuëng jahé memang han ipatéh keubeunaran, itu namanya jahil. Nyang keudua awam. Ureuëng awam nyoe nyang model-model geutanyoe lah, nyang meunyoe basa geutanyoe. Awam, artinya ileumé sangat terbatas geutanyoe. Na ureuëng alim, nyoe ureuëng ka carông. Sehingga ureuëng alim nyoe meunyoe biet lom ka alim, sehingga iék titel kepada tingkat ulama. Alheuh nyan di ateueh ureuëng alim nyoe na abid. Jadi pat beda ureuëng alim ngon ureuëng abid. Ureuëng alim biasa jih meunyoe bahasa geutanyoe na pesantren, nyan ureuëng alim. Meunyoe bak geutanyoe inoe daerah Banda Aceh, mungkin meunyoe taboh contoh semacam Abu Lhèe Titi, Abu Lam Ateuk, Abu Tolom, Abu Mamplam Golek, nyang meusimeunang lah. Ya, tingkat ureuëng nyan. Jadi ureuëng nyan alim, beliau punya pesantren, nyan alim. Alheuh nyan nyang keulhèe, di ateueh nyan na ureuëng abid. Ureuëng abid nyoe hana musti na pesantren. Beliau ibadat saja, teuga that ibadat. Mungkin meunyoe di Aceh nyoe taboh contoh semacam Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila ureuëng carông, tapi beliau tidak punya pesantren. Watée lôn tuan jak-jak daerah Waila, sering geuceurita lé ureuëng meunoe, Abu Waila hanya sekedar watée geujak lam gampông meureumpok ureuëng geuingatkan bak ureuëng seumayang, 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 seumayang. Sira geujak geuyue ureuëng seumayang. Artinya ureuëng bék tinggai seumayang. Meunyoe na ureuëng inong nyang buka aurat, paléng-paléng geupeugah, "Tôb ulée, tôb ulée, tôb ulée, tôb aurat, tôb aurat." Meunan saja. Jadi beliau abid. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, si Abid nyang lôn keumeung peugah nyoe kon model nyan, bék salah. Nan Abid. Nan ureuëng nyan Abid. Nan tu ah. Meunoe contoh mangat muphom. Meusti taeu nan ureuëng ngon bahasa Arab. Watée taboh nan ureuëng Nur Hayati, taboh makna nur cahaya, hayati kehidupan. Watée tasambong Nur Hayati, cahaya kehidupan. Nur Aini, nur cahaya, aini mataku, artinya cahaya mataku. Nurdin, nur cahaya, dinon agama, Nurdin cahaya agama. Watée taeu Nurdin cahaya agama, sang-sang kon paih that-that ureuëng nyan keuhiasan agama. Tapi na ureuëng lam gampông nyoe, lakée meuah contoh, nan geuh Nurdin cahaya agama. Rupanya tukang cue lampu di meuseujid. Maka ka ureuëng cahaya, nyan ureuëng peuleueh cahaya. Nyoe contoh, bék ilham Bang Din sagoe nyoe kapreh lôn watée kuwoe nyoe. Ha. Rupanya nan mantong, watée tamat taboh nan ureuëng Abdullah, hamba Allah. Sang-sang ka hana teubiet-teubiet lam meuseujid, ya kan? Tapi ternyata gobnyan hana jeuet keu hamba Allah. Nyan meunan. Jadi tanyoe kan macam-macam model. Tanyoe nyoe na ureuëng model ureuëng tanyoe kan na lagée lôn peugah bunoe teungku meunyoe taeu tipe golongan manusia. Tanyoe nyoe na ureuëng nyang pertama ureuëng saleh. Ureuëng saleh. Nyang keudua ureuëng salah. Nyang keulhée ureuëng saloh. Jadi saleh, salah, saloh. Pat beda ureuëng nyan. Ureuëng saleh, ureuëng nyan ibadat sabe-sabe. Nyan saleh. Peubuet ureuëng nyan lagée model buet abu di ulée titi. Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Piôh seumeubeuet, geuseumayang. Geupiôh seumayang, meunyoe na pajoh bu, geuseumeubeuet lom. Nyang keu nyan tugaih ureuëng nyan. Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Dalam udeb gobnyan sampoe habéh umu, nyang keu nyan buet geuh. Seumeubeuet seumayang nyan geukheun ureuëng saleh. Nyang keudua na ureuëng salah. Salah nyan maksiet sabe-sabe. Piôh meujudi bloe buntut, piôh bloe buntut, piep ganja, piôh piep ganja, sabu-sabu basa nyoe. Nyan meuzina, nyan keu nyan buet, nyan salah. Nyoe tanyoe malam nyoe tingkatan saloh mungken. Jadi saloh nyan sigoe-goe sapeue. Ureuëng saloh nyan meunyoe geujak meuseujid ban geudeungoe naseuhat paih bacut geuduek meutikui ie mata breuet brok-brek brok-breuet ie mata geumo, meu-euet-euet geumo. Watée lam meuseujid. Tapi watée geuteubiet luwa meuseujid, geujak ngon silop Swallow, teuh geuwoe ngon Mirado. Geuteumeung cok silop gob. Nyang geumo lam meuseujid bunoe keupeue? Rupanya saloh nyang sigoe-goe sapeue. Watée geudeungoe bak dakwah sang-sang singoh gét peurubahan. Teunyata meunan geuwoe dakwah that-that lom. Nyan ureuëng saloh. Ka. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, ureuëng abét, si abét nan bunoe kon model lagée lôn peugah nyoe. Artinya kon ureuëng taat that. Si abét nyan nan si abét. Lagée taboh nan ureuëng lakée meu'ah haji, si haji taboh nan ureuëng. Nyan adak hana jak u tanoh suci, teutap haji jih kan? Ha, ni. Taboh nan aneuk miet Abu. Dalam meutuha ka jeuet keu Abu jih. Ha, sawa nyan? Abu. Abu. Si nyak droe ni Abu tu, Abu. Entah kan tuha jih ngon yah. Nan rupanya. Ha, ni ka jeulaih ni kan? Jadi nyang lôn keumeung peugah nyoe, si abét. Nan deungoe mi. Si abét nyoe akai göt. Akai göt. Até gleh. Ureuëng geusayang lé Allah bak até gleh. Ureuëng gleh até geusayang lé Allah. Maka ureuëng-ureuëng nyang gleh até nyoe, keuramat geubri lé Allah. Satu contoh, geutanyoe na di rumoh tanyoe gamba Abu Ibrahim Waila. Jadi meunyoe taeu profil Abu Waila, tadeungoe cerita-cerita, Abu Waila até gleh. Keu tanda gleh até, ureuëng gleh até meunoe ci neukalon. Abu Waila nunggu meusi geujak, meusi jiteupeue lé ureuëng geujak bak teungoh-teungoh Banda Aceh, lam keudè Banda Aceh. Nyan meunyoe na ureuëng ituri Abu Waila, beurlomba-lomba ureuëng iplueng jak mumat jaroe ngon Abu Waila ka ijok seudeukah kan. Ha, ureuëng-ureuëng lam keudè geucok seudeukah ju, cok ju lam balum, jok ju seudeukah. Empat Abu seudeukah lôn, Abu com bak jaroe ju sat. Abu Waila cara geucok seudeukah, siap ijok, cok ju seudeukah. Meunyoe na umpang, na balum, geutiek lam balum. Hantom peureunah geukalon padum ijok lé gob. Ha, ni ureuëng gak akai. Hantom peureunah geukalon padum ijok lé gob. Ha, alheuh nyan na ureuëng ilakée seudeukah bak Abu Waila. Meunyoe daerah Waila, ilakée seudeukah bak Abu Waila. Abu, bi seudeukah, hana-hana inong kadang-kadang ijak. Abu, lôn ijak sikula, Abu, bi seudeukah, biôh. Geuculok jaroe lam balum, siap geuculok jaroe lam gantong basa kamoe, geucok ju seudeukah geujok ju. Watée geujok nyan pih hana geukalon. Meunyoe meunan ci neukalon, gob jok hana geukalon, geujok keu gob hana kalon. Ha, jadi padum watée geuculok jaroe lam balum nyan, padum meurumpok. Meunyoe meurumpok 500, ka keu 500 ribée. Meunyoe meurumpok 1 juta, keu 1 juta. Watée geuculok jaroe, hana sapeue na, ka keu lakée meu'ah. Ha, meunyoe meurumpok 2000, ka keu 2000. Hantom peureunah geukalon. Ha, meunan. Beda ngon akai tanyoe. Tanyoe ijok lé gob takalon. Meunan ipumat jaroe sa, ijok seudeukah mata tadi jaroe. Nyang abéh gura lam rumoh sakét geutanyoe. Ah, impus bak jaroe. Ibeudôh igoe inan awak lakée idin lé gét, mumat jaroe sab, ijok seudeukah nyan, tapi meubuka jaroe dan kalon. Meuribée jok mai. Nyan teuingat ju lam até, meunyoe sakét jih, hana kujok seudeukah. Padahai dia belum teuntée puléh, kadang cit meuninggai. Tapi karena cita-cita untuk keuneuk balah, hana kujok seudeukah. Nah, akai tanyoe. Meunyoe gob jok takalon, leubeh-leubeh tajok keu gob. Brat lom takalon. Meusi malam nyoe teungku nyoe lakée meu'ah contoh. Beudôh panitia, Teungku, cok kotak amal, cok kotak, cok pluek, cok tima, ba até lakée seudeukah bak tanyoe malam nyoe. Untuk masjid. Watée iba tima nyan, Teungku, nyoe pasti meunoe tanyoe akai nyoe. Nyoe saban mandum akai nyoe. Ha. Sab tasut dompet. Ha, meunyoe kamoe agam sut dompet. Siap sut dompet. Nyan tabuka dompet. Takalon lam dompet. Cap tatarék, ban tatarék ôn mirah, ôn 100. Nyan lagée pakai eper meutulak u dalam lom, cuk. Baru teuingat lam até ma keu kah. Siap ôn 50, bak that lom. Siap ôn 20, ha, keunoe, cap. Jadi tapeuriksa, tapeuriksa, tapeuriksa lam dompet, meuteumeung teuk nyang na ureuëng mat parang meunoe keunan. Nyang keu nyan tatiek lam jalan ôn 1000. Nyan dak teungku-teungku ladôm lagée nyan cit akai, kri. Tapeugah dak hai jok seudeukah hai gob le, pane jok keu gob ngieng tajok. Ha, ka iba, ya. Aci neukalon nyoe, oh, panitia. Aci neukalon nyoe, lalu peugah. Ha, ka iba. Ya, cepat dah, nak peugah bak lôn memang. Nyoe memang spontan laju, pas dah. Nyambung. Ha, cit nyoe, kutatrép nyang geupeuriksa, na nyang ka tika uroe tadong 2000 laju. Dan tajak ka lapan droe ureuëng ka. Lheueh tiek 2000 lakée lom beutamong syeuruga, ya Allah. Ngon 2000 tamong syeuruga. Bulan keudée han meurumpok tamong. Nyan lheueh tiek seudeukah lakoe, ya Allah, dan ku meurumpok lakoe nyang saleh. 2000 lakoe saleh, lakoe salah hai bangai hai. Ini murah that lakoe saleh. Ka? Nyan meunan. Teungoh lôn ceurita saat nyoe keu si Abid. Jadi si Abid nyan akai gét. Ureuëng nyang akai gét, até gét, geubri keuramat lé Allah. Keuramat. Maka na teungku-teungku lakée meu'ah nyoe kon beungéh lôn keu teungku, lôn teungku cit. Na teungku-teungku nyang takalon kadang-kadang dayah ubé raya, geuseumeubeuet kôb hebat, rupanya hitem keuramat, hana gét akai. Na nyang ka hék iteunak lé ureuëng ka meukeubah-keubah, ya bah meuabah, meupruet lam teuke. Brok akai, brok até. Maka nyoe keuh peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi kan geuplah dada, geupeugléh até kan? Ha, nanti akan tabahas. Nyang peue akan awai nyoe? Ujeuen. Aneh na ujeuen, insya Allah, ha. Oh, baru keuneuk reuet. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Neuduek aju hana peue-peue, insya Allah, meunyoe lagée nyoe hana lebat. Lôn jamin 100% hana lebat. Beuhe that keuneuk buet, meunyoe lagée nyoe pane lebat. Lebat lagée jih ndeuk. Ka. Rupanya si Abid nyoe teungku, karena jih gét akai, jih na peurumoh. Peurumoh jih kulét itam kleng. Oh, keriting. Iga bokir. Itam sapat. Kulét itam kleng, ôk keriting, ôk lagée Indomie maté kompor. Iga bokir. Na aneuk saboh. Si Abid nyoe. Karena jih gét akai, ka leubeh nyoe. Ilôn gampông lôn that treb ka hana ujeuen. Dak jeuet takirém ngon WA, takirém keudeh ujeuen. Insya Allah hana buku. Rupanya karena jih gét akai, bak saboh malam Allah melalui malaikat. Neupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, tabeudôh tajak sigoe bak si Abid, tapeugah bak si Abid nyan bahwa si Abid lôn tueng lhée boh peurmintaan." Lhée goe meulakée bahasa nyoe. Lhée boh peurmintaan peue nyang ilakée lôn bi kheun Allah. Nan tu'oh lhée boh peurmintaan. Lagée reklame bak TV keunan watée ijak meusipak guci teubiet jén. Maka ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Rupanya, hana peue, insya Allah. Insya Allah han leubeh jén. Nah, kai piôh. Rupanya, karena beudôh malaikat geujak peugah, "Abid, gata lôn bi lhée boh, Allah geutueng lhée boh peurmintaan bak gata lhée goe meulakée. Peue nyang talakée geubi lé Allah." Leumah lumpoe. Keubeutulan watée jaga si Abét teuingat, peue nyoe peue kon, peue kon peue nyoe, alah kadang kon. Sabab meulumpoe nyan hiasan tidur kheun awaknyan. Rupanya malam singoh iéh lom si Abét meulumpoe lom ata thot. Sampai lhée malam meulumpoe ata-ata thot. Nyan lhée malam meulumpoe meuturot-turot ata-ata thot lumpoe. Jadi meunyoe lumpoe gét biasa trok lhée malam meulumpoe. Sehingga meuyakin teuk si Abét, teuingat si Abét. Allah Taala geutueng lhée boh peurmintaan bak lôn lhée goe meulakée. Teuingat si Abét peue ta kulakée bak Allah. Meuseumiké teuk, meunyoe basa tanyoe kulakée bak Allah kapai, ho keuneuk ba man? Ho keuneuk jak? Ka kon. Kulakée bak Allah rumoh beuraya. Keupeue raya that rumoh hana miet saboh? Teuingat kulakée bak Allah, meunyoe basa lawét nyoe kulakée moto bak Allah, ho keuneuk jak man? Alah kon mandum. Meunyoe meunan hai kulakée. Keubeutulan hana tilakée sapeue, tapi kareuna lumpoe nyoe lhée malam meuturot-turot, ka keuh meuhan teuk teungeut. 3 minggu hana teungeut si Abét. Hitem teungeut malam. Watée han teungeut malam, han ék pike lé ka 3 minggu gu, meupeugah teuk peurumoh ya itam bunoe, cukôp itam peurumoh. Meunyoe ureuëng beuet ya fi'il madhi jih asfalaka. Berarti asfalaka yu asfaliku asfalakin. Saduek ngon pelakin peurumoh. Imudah ipeugah teuk peurumoh teungoh malam. Icukeh peurumoh, hai eu. Hai, preuk jaga peurumoh, peue ta? Ikheun bak peurumoh, lôn ka 3 minggu han item teungeut. Seuôt peurumoh, hana neuéh pane teungeut. Bék lé lôn tanyong bak droeneuh, teungeut nyoe ngon awak taéh. Nyoe teungeut ngon awak taéh. Ka dum ureuëng éh han item teungeut. Ureuëng kaya-kaya dum malam han item teungeut. Aci neubeudôh han neupatéh malam nyoe teuk apéh dakwah. Taduek hinoe ramé-ramé poh 3 malam tabeudôh tabeurangkat tajak u simpang Surabaya. Ci neueu dum na ramé ureuëng teuduek-duek ateueh kurusi, han item teungeut. Moto-moto mewah teudong, nyan duek hana peue peugah, han item teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon awak taéh. Na ureuëng teungeut ngon awak geuduek. Watée mupok moto, bum, mupok moto, meubalek moto keucelakaan. Hasil olah TKP keunoe. Watée peurintah rupanya teungeut, meuteungoh geuba moto nyoe geuéh. Ya kan? Na ureuëng nyang teungoh lam kawan ramé meusti lagée nyoe, nyoe brat, meusti jula lôn tuan piôh dakwah. Eunteuk jeuet neukalon watée ka jula, watée ka jula. Bék neueu lé até lôn, neueu ngon di sampéng. I gob na nyang ikhém ubé-bé raya, gobnyan teuhah babah-babah, rupanya teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon awak taéh. Rupanya ikheun lé peurumoh si Abét, hana neuéh pane teungeut. Ikheun lé si Abét, geutat hék ka kuéh-éh han item teungeut. Itanyong lé peurumoh, peue ta teuma han item teungeut, peue ta neuseumiké? Seuôt si Abét, hai. 3 minggu nyang ka u likot, lhée malam meuturot-turot, lôn lumpoe ata-ata thot. Peue ta neulumpoe? Lôn lumpoe Allah neukheun lé malaikat bak lôn, Allah geutueng lhée boh peurmintaan lôn. Lhée goe lôn meulakée bak Allah, Allah geutueng, tapi lôn hana kuteupeue lakée. Hana kuteupeue lakée, peue ta kulakée bak Allah, nyan keuh nyang meupikeran ku. Na keuseumpatan hana tuoh lakée, ya, kan? Aci neueu eunteuk nyoe rot dua teuh tanyoe tu. Rupanya ka keuh ikheun lé peurumoh nyoe. Alah hai lakoe bangai. Pakon ka kheun keu lôn bangai? Ikheun lé peurumoh nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyoe neujaweueb beujujur beuh. I droeneuh keu lôn soe neuh? Seuôt si Abét, keu gata peurumoh lôn. Beutôi? Beutôi. Meunyoe droeneuh peurumoh neuh keu lôn, neujaweueb peurtanyaan lôn uroe nyoe beujujur. Peue pertanyaan, itanyong lé inong Sabit. Lôn tanyong bak droeneuh, idroeneuh keu ureueng inong tari na galak na. Sidroe ureueng inong kulét putéh, badan seksi, basa lawét nyoe pokok jih cukôp lagak, beutari, beuseksi, na galak na. Itanyong lé peurumoh bak lakoe, ijeuet seuôt mana? Meusi droeneuh ureueng agam geutanyong lé peurumoh droeneuh, na galak na keu inong laén? Peue tan seuôt? Hana, pungo. Ya kan? Tak peugah hana. Babah hana até. Ya, ni kalau muka radiam ni. Hana mungkin hana. Ya kan? Rupanya inong Sabit itanyong bak lakoe, na galak droeneuh ureueng inong kulét putéh, badan langsing, beuseksi, na galak na. Iseuôt lé Sabit. Hana peue aheng. Aci neuseuôt, na galak neuh. Ada ureueng tran ék droeneuh. Na galak neuh peue hana? Iseuôt lé lakoe, galak na. Seuôt peurumoh Sabit, meunyoe galak neuh keu inong lagak, inong tari, kulét putéh, badan seksi, pakon han neulakée bak Allah? Droeneuh geutueng doa lé Allah. Pakon han neulakée bak Allah? Ijaweueb lé Sabit, meunyoe kulakée inong laén, inong putéh, inong tari, inong seksi, gata ho tajak? Seuôt peurumoh, bék neulakée inong laén, neulakée lôn beutari bak Allah. Ingat Sabit, nyoe cit. Ingat Sabit, pakon hana teuingat keutroh keunan. Oh, biet nyoe doa lôn geutueng lé Allah. Keubeutulan, malam singoh watée ka teungeut peurumoh, iduek Sabit meudoa ubak Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn, ya Allah, beutari, beucantik, beuluar biasa, ya Allah, beuseksi. Meunyoe basa Aceh, beumeugeudhét-geudhét. Jadi, meunyoe meugeudhét-geudhét basa Aceh nyan ka lawat lagak that-that. That meugeudhét-geudhét inong nyan. Keunan keu ureueng dua awai. Rupanya, amin, ka meudoa Sabit. Jih lhée goe geutueng doa. Ini kali pertama Sabit berdoa. Watée amin. Rupanya ibeudôh éh ju, singoh beungoh ban ibeudôh. Peurumoh jih cukôp lagak geubri lé Allah. Cukôp tari peurumoh tu. Watée jih peurumoh lagak that-that, igusuk dada Sabit. Alhamdulillah, ka beureh ikée khang meunyoe nyoe dubnoe peurumoh adak hana laén jeuet. Meunyoe peurumoh lagak teungku adak hana le hareuta jeuet. Hana patéh? Hana patéh. Nyang ureueng agam nyang peugah kon nyan hana jujur ureueng agam nyan. Hana patéh? Ci neukalon beuh. Meusi geubri hareuta lé Allah. Rumoh ubé meuseujid raya. Moto Alphard atau Vellfire nyang paleng hebat atau Land Cruiser moto cukôp lagak. Tapi peurumoh teuh lam moto teungku lagée hi mak lampir, seunang udeb. Di ôk meukeureupeue meunan teuta-eu tapeudeb akhé reuôh teubiet. Soe gét rumoh raya moto mewah peurumoh hana lagak, soe gét. Daripada geubri lé Allah udeb seudeurhana, Honda-Honda biasa, Honda ata si Mando ék ureueng nyan almarhum. Ya kan? Honda lagée nyan, tapi peurumoh teungku lagée bintang filem keudeh, lagée awak Arab peurumoh. Soe gét? Leubeh gét hana kaya peurumoh tari nyan. Ngon gari mantong, ngon gari peurumoh kok lagak teungku lagée artis India peurumoh teuh, masya Allah, siuroe peuet goe u Krueng Raya ngon gari ék jak jawoe. Daripada ngon moto mewah peurumoh lagée mak lampir di dalam, di ruoh teuh. Tapajoh si kaméng nyum silop Jepang. Ya kan? Ah, cit lôn tanyong bak ureueng inong, sang-sang bék jép bahasa ureueng Aceh meunubok that teungku nyan. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong geubri lé Allah rumoh ubé meuseujid raya, moto mewah, lakoe neuh lagée loudspeaker itam. Brôk akai leubeh bak hantu. Na galak nyan. Geubri lé Allah Taala gari sagai, rumoh bantuan tsunami, lakoe cukôp ganteng, akai cukôp gét, saleh lom, soe gét? Nyan juga nyang gasien galak. Rupanya si Abed watèe kalon peurumoh tari that-that, teuingat si Abed, sang nyoe mantong ka jeuet lôn, dah hana laén. Lagak that peurumoh nyan. Tapi karena peurumoh jih lagak, bermasalah. Ha, ni ureueng inong. Bahkan bermasalah, ubena ureueng gampông hana geujak keureuja lé, teungku, gadôh jak nonton peurumoh jih. Mandum teudong-dong, tiep uroe ka antri, nyan bang beungoh ka antri, jak kalon inong si Abed. Ka ék ateueh teupageue, ka reubah pageue-pageue. Jak nonton inong si Abed lagak that-that. Jangankan ureueng agam, ureueng inong jak nonton, di ureueng inong geutanyoe bak ureueng inong laén, peue jamu jeuet lagak that. Beutôi lé ureueng inong laén, meunyoe dub nan tari, meupabrek jamu ka jeuet, han dub nan tari. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh mulailah, ubena ureueng jak nonton, ureueng lam Bada Lhok geujak jak nonton inong si Abed, ureueng lam Bada Cot pih geujak cit. Ureueng lam Bada nyang hana sapeue na pih lam Bada biasa mantong pih jak cit. Abéh ureueng lam-lam nyang trok bak Langon geuteungoh lé watèe. Lam Baé cit awai lom trok. Abéh mandum jak nonton inong si Abed, sehingga bahasa lawét nyoe inong si Abed viral. Watèe ka viral inong si Abed nyoe, sehingga haba nyoe trok lah meunyoe bahasa jinoe bak gubernur. Jameun raja, trok lah haba bak raja, di saat geudeungoe lé raja, geukheun lé raja bak aneuk buah, "Wahai aneuk buah, beudôh jak kalon inong si Abed nyoe lagak. Ubena ureueng mandum peugah-peugah bak HP lawét nyoe, bak Facebook, inong si Abed sabé-sabé tiep uroe. Ci jak kalon nyoe inong si Abed lagak." Beudôh lah prajurit jak kalon. Watèe di saat ikalon lé prajurit, masya Allah, ibeudôh prajurit iwoe lapor bak raja. "Ya daulat tuanku, memang luar biasa inong si Abed. Kamoe nyang jak keudeh ukuran babah tutôp, i babah teubiet u luwa. Nyan tutôp babah teubiet i babah, nyan teuha babah teutet lidah ni kamoe. Lagak that-that." Geukheun lé raja, "Han, meunyoe lagak, ci kalakèe meukawen ngon lôn, kapeugah jeulamé padum nyang ilakèe kuba. Ilakèe 50 mayam, ilakèe 100 mayam, 200 mayam, ilakèe 1 M, 2 M, siap tinggai teken sagai. Kaba kuitansi teken mantong. Nyoe basa lawét nyoe, ba cek tinggai tuléh mantong padum nyang peureulèe. Siap lôn teurimong." Iseuôt lé prajurit, "Na lakoe." Keu masalah na lakoe leumoi 500. Beudôh prajurit jak lakèe ateueh inong si Abed, droeneuh geulakèe meukawen lé raja. Jeulamé padum nyang neulakèe siap geuba lé raja. Neulakèe 1 M, 2 M, 3 M, padum nyang lakèe, 1 T neulakèe pih 1 triliun, raja siap. Sehingga watèe deungoe lé inong si Abed meunan tawaran, meuseumike di inong si Abed. Teuingat inong si Abed, meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, jeuet keu peurumoh raja, cocok. Meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, tinggai dalam istana, wajar. Meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, ieu teuk lakoe, nyan lakoe. Neuheun han teujeuet jak lé. Meu-éh ladong han teujeuet jak. Hana cocok sagai. Meunyoe meunan, ipeugah bak prajurit, "Wahai prajurit, sampaikan kepada raja, tawaran raja lôn tueng. Meunyoe meunan, asai geutem meukawen ngon lôn, peugah 2 miliar meunyoe basa tanyoe, siap." Oke. Sehingga lapor bak raja, akhirnya meukawenlah ngon raja. Watèe meukawen ngon raja, meutinggai si Abed ngon aneuk. Watèe tinggai si Abed ngon aneuk, si Abed ka keuh payah magun keudroe. Adak basa tanyoe si Abed buet lagèe barokon, jak u laôt, woe u laôt, teungku ka jula bacut, ka poh 3, barô magun di rumoh. Rupanya ka tiep uroe magun-magun lagèe nyan, ka poh 3 barô magun, woe hék-hék dang magun lom. Teungoh magun, mupèt-pèt si Abed. Ya, roh mupèt-pèt. Roh ikheun meunoe, i sampéng bak aneuk inan, aneuk inan, ikheun bak aneuk, i ka eu nyak, ma kak. Yoh gohlom tari uroe jih jameun inoe hai lé tapajoh bubu. Watèe ka tari ka meukawen ngon raja, tinggai tanyoe, deuk tanyoe, adak meutateupeue uroe jih kon bèk tameudoa lagèe nyan. Ya, adak meutateupeue kon bèk tameudoa. Sehingga watèe ikheun meunan, iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, lagèe-lagèe nyan akai mak aneuk meudoa beujeuet ka asèe keudeh." Teuingat si Abed, nyoe cit. Na dua boh keuseumpatan teuk. Sebab uroe geutueng lhèe boh doa, baru meudoa tiga. Dua goe meudoa teuk. Dua boh keuseumpatan teuk. Ingat si Abét karena keucewa, ingat nyoe cit. Palak si Abét bak idong nyan, imeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asèe, ya Allah." Ternyata doa jih geutueng lé Allah, meujeuet keu asèe. Watèe jeuet keu asèe lam istana, i raja geukalon pane asèe lam istana. Geukheun bak aneuk buah, "Hai aneuk buah, wahai prajurit, pane asèe lam istana?" Paroh. Beudôh iparoh teuk geureubang-geureubong, jigeulawa asèe geureubang-geureubong. Akhirnya asèe nyan hôi jak, hôi jak woe bak lakoe thot. Pakon iwoe bak lakoe thot? Hana pakèk lé di istana. Nyang keu nyan akai awak tanyoe, asai ka hana pakèk lé watèe ka woe bak thot. Ya kan? Di saat ipakèk i watèe hana tuwoe gampông. Tapi watèe ka hana ipakèk lé Jakarta, han lagot lé teukenan, hana lé jeuet keu anggota dewan, nyan ka mulai itreun u gampông. Ka peugah lom, "Alhamdulillah, lôn tuan asli putra hinoe lam Banda Lhok. Lôn tuan jak sikula SMP uroe jih hinoe, hinoe. Alheuh nyan SMA hinan di Banda Aceh. Lôn tuan kuliah uroe nyan di IAIN sinan. Lôn tuan melanjutkan S1 Malaysia." Punggong han lagot lé. Watèe han lagot lé, di idéh ka woe gampông ka peugah that. Rupanya inong si Abét lagèe nyan. Watèe han ipakèk lé di istana itiup, barô woe bak lakoe thot, barô teuingat keu lakoe, lakoe thot. Beudôh asèe bunoe woe teuh. Watèe ikalon lé si Abét, pane asèe nyoe? Teuingat si Abét lam gampông nyoe hantom na asèe beureukat. Iparoh lé si Abét. Di asèe nyan pih han minah lé. Ha, sabab han lagot lé di istana. Teuka han lagot lé, dan taparoh pih han minah lé. Hana jih jak lé. Rupanya hék paroh-paroh. Teuingat si Abét. Lôn pernah lôn meudoa, peurumoh lôn beujeuet keu asèe. Kadang peurumoh lôn nyoe. Oh, ka nyoe nyoe. Uma sayang that-that, ya Allah, sayang that-that, kiban cara nyoe, ya Allah, kok sayang ku keu jih, ya Allah, dan ku. Rupanya teuingat si Abét, na keuseumpatan meudoa sigoe teuk, ya. Hingga akhirnya si Abét meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi, ya Allah, peurumoh lôn, ya Allah, sayang that-that lôn keu peurumoh lôn. Neubi, ya Allah, peurumoh lôn beulagèe thot, bèk lé jeuet keu asèe, ya Allah, neubi beulagèe thot. Amin. Plak lagèe thot, itam kleng, ôk keuriting, iga bukieng lom. Apa artinya? Peue arti? Artinya na keuseumpatan ata thot meurumpok. Rugoe buhan. Rugoe. Keuseumpatan na ata thot meurumpok. Geutanyoe pih lagèe nyan, buleuen Rajab nyoe ka na keuseumpatan geubri lé Allah, tapi ibadat lagèe thot. Rugoe. Umu cukôp panyang geubri lé Allah, teunyata ibadah tanyoe lagèe amalan aneuk miet, rugoe. Tanyoe ureueng Aceh lagèe nyan, jameun uroe jih Aceh di masa Soeharto, Aceh nyoe meupeureumeun tan, keu beudôh ureueng nyoe, beudôh lingkeue laôt jak bloe beudé, muprang ngon Indonesia, lheueh muprang teken di Helsinki, 70% teken. Ukôb jai maté syuhada-syuhada, ureueng-ureueng nyoe lam uteuen maté dum. Idot rumoh-rumoh, berapa banyak korban Aceh nyoe. Ternyata akhirnya lheueh teken, lagèe thot lom. Peue nyang ka berlaku? Talakèe syariat Islam di Jakarta, lheueh ibi, ata thot lom. Syariat Islam berlaku di Aceh, tapi peue nyang berlaku hana sapeue. Zina luar biasa, nyang hantom tadeungoe yoh di luwa syariat Islam. Teuka berlaku syariat Islam. Ban-ban nyoe keujadian viral bak HP di Sareh, ateueh pucak meuseujid dibaca khutubah dua-dua. Nyang tapreh bak meuseujid Banda Aceh lah. Nyang meuseujid nyoe na pucak bak teuk. Nyang meunyoe na reunyeun beugöt-göt, tapi na keudeh reunyeun. Takot na awak baca khutubah bak teuk. Masya Allah. Han kan? Pat beda mana tu? Berlaku hukum cambuk, nyang cambuk tho. Ureueng tarek becak cambuk. Awak-awak meukat biasa cambuk. Tapi bang keunong artis bacut, hana cambuk. Bang keunong pejabat bacut, hana cambuk. Alasan macam, na pengacara, ini tu pulan-pulan, hana cambuk. Ha, ni kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ata thot lom meurumpok. Ternyata rugoe. Nyang keujeuet udeb tanyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, manyak muda tuha. Watée ka tuha lagée yoh manyak, hana makna udeb. Paleng kureueng udeb geutanyoe meunyoe boh kayée tatamsilkan boh kayée, dub boh mamplam udeb tanyoe ka göt. Ya, meunyoe taboh cuntoh lé, dub boh mamplam ka göt. Pakon lôn peugah dub boh mamplam? Ci neukalon boh mamplam yoh ubeuet masam. Seumaken rayeuk seumaken masam. Manyeuk dalam mantong masam. Tapi watée ka tuha, ka masak, ka mamèh boh mamplam. Maka ureueng-ureueng tuha, kamoe-kamoe tuha kadang-kadang boh mamplam cang-cang keu teumon bu pajoh. Ya kan? Artinya watée ka masak, ka na perubahan. Dub nan udeb tanyoe ka göt. Meunyoe taboh cuntoh, yoh manyak teupaléh bansat, eunteuk ka muda ka plak, eunteuk ka na meulintée beujat, eunteuk ka tuha taubat, ka nyan dub nan ka göt lé. Tapi nyang leubeh göt cit manyak kon ju taat teuh. Yoh manyak taat sampai tuha taat. Ya, nyang leubeh mantap lom. Bék sampai udeb geutanyoe lagée udeb boh limeng, nyoe meuramah udeb. Di boh limeng nyan phon jiteubiet ju masam, bahasa tanyoe céh bak ma ikan paléng. Maken rayeuk, maken masam lom boh limeng. Ma aneuk dalam, masam, ka tuha, masam. Dudoe ka leumiek keudeh teupeu tan dram ngon ié seuuem taboh sira, tadée, ka jeuet keu boh asam sunti teuculok lam guni, mantong masam di boh limeng limpah nyan. Hana perubahan. Yoh muda piep ganja, ka meukawen, ka sabu-sabu. Meulintée ka na mantong péh batée bak keudée malam. Tuam, ék nam. Biak, ék lhée. Biak, ék kah. Biak, ék kée. Soe teungoh tu, biak, ék ma kah. Biak, ék ma kée. Ikong ipéh batée bak jalan ni tanyoe, ateueh meja keudée tiep malam péh batée. Padahai meulintée ka na dua lhée. Na nyang abéh gura lom ka tuha, tupi-tupi ka na bak ulée, tungkat bak jaroe, teujak ka meutikui. Teuh sigong lé aneuk muda, buk rot tupi, namboi buntut lam tupi geuduek. Maka sampai tuha hana perubahan, nyoe lagée udeb boh limeng. Ya, meunyoe meunan buleuen Rajab nyoe adalah keuseumpatan geutanyoe untuk tataubat keupada Allah. Ka, meunyoe meunan takeumbali keupada ceurita peristiwa Isra dan Mi'raj. Di peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Meunoe lôn meupeugah menyangkut dengan keimanan. Di saat Nabi geu-Isra dan Mi'raj, lheueh geu-Isra Mi'raj Nabi teungku, watée geuceurita lé Nabi bak ureuëng, cukup ramé hai peuti. Maka ureuëng nyang pertama nyang membenarkan Nabi adalah Saidina Abu Bakar. Abu Bakar nyang peugah nyoe. Geukheun lé Abu Bakar, "Inong leubeh bak nyan meunyoe geuceurita nyang ceurita nyan Nabi Muhammad, kupatéh," kheun Abu Bakar. Maka Abu Bakar digelar dengan Abu Bakar Siddiq. Beumakna Siddiq benar, artinya Abu Bakarlah orang yang membenarkan Rasulullah. Sehingga watée geuneuk peuiman manusia lé Allah macam cara, ci neukalon beuh peristiwa Isra dan Mi'raj. Dalam kitab Manaqib, lam kitab Manaqib geuceurita. Di dalam kitab Manaqib geuceurita sidroe ureuëng, ureuëng kafé, ureuëng kafé. Di saat watée geuceurita Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj beurangkat sampai ék u langét nyang keutujoh, sampai beureumpok ngon Allah, ureuëng nyan geuduek geuceurita, geudeungoe ceurita Nabi. Geuduek geudeungoe, abéh Nabi ceurita, rupanya dudoe beudôh jak woe. Ureuëng nyan teuingat geuh nyan lam ulée geuh nyan, nyoe ceurita Muhammad kon nyoe. Kon. Tapi ureuëng nyan jak woe hana geupakat gob. Ha, ni. I kafé nyoe. I kafé nyoe watée jak woe hana geupakat gob. Kon lagée akai tanyoe. Akai tanyoe watée tadeungoe hai tamong lam ulée tanyoe tapakat gob-gob jak woe. Cukéh ngon jak woe. Ha, ni na, im tadeungoe. Rupanya di kafé nyoe beudôh jak woe ju. Teungoh iwoe-woe nyan. Geupeugah lé Allah Taala keu kafé nyan, nyan watée geuneuk peuiman manusia lé Allah. Rupanya kafé nyan deungoe meuheuet that-that, hawa that-that ineuk pajoh si cicém. Si cicém. Meunyoe meunoe mantong lôn peugah meunoe taboh cuntoh bak jameun tanyoe. Hawa ineuk pajoh si iték lah meunoe bak tanyoe. Iték gampông. Atau hawa si pajoh si manok gampông lah. Sehingga karena hawa that-that keu si manok gampông, sirawoe nyan meureumpoklah ureuëng meukat manok. Ikheun bak ureuëng meukat manok, "Padum yue manok saboh?" Meunyoe basa tanyoe 50 ribée, icok péng 50 ribée, ibloe manok nyan, icok manok ipuwoe u rumoh. Watée trok u rumoh, ikheun bak peurumoh nyan, "Hai, tapéh asam ka sagun si manok gampông beuh. Hawa that nyoe. Hana kuteukon uroe nyoe hawa that si manok. Ka sagun kapéh asam cuba peugah." Siap. Ibeudôh jih icok sikin nyoe basa tanyoe, sap isie manok, bum itiek manok. Meugeureubu-geureubu manok. Teungoh manok meukeureupu-keureupu nyan, rupanya meuseuuem teuk. Seuuem badan, badan seuuem that-that. Watée ka seuuem jih ibeudôh ureuëng kafé nyan teungku ijak ju bak mon. Jak bak mon, watée trok bak mon, isuet bajée. Karena seuuem that, suet bajée, suet siluweue mandum teulanjang bulat. Hana meusineuk beuneung bak tuboh jih. Icok tima teungku jak crông ie. Watée icrông ie, meusireuk blum rhot lam mon. Watée rhot lam mon, rupanya teumbus bak donya laén geupeugah lé Allah. Aneuk. Man geuseuôt lé ureuëng, "Ék na donya laén u yup teungku?" Hai. Langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Di saat Nabi geu-Isra dan Mi'raj, geuék langét keusa, langét keudua sampai langét keutujoh, ban tujoh lapéh langét na meureumpok nabi-nabi. Meureumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Ibrahim, meureumpok malaikat-malaikat. Meunyoe meunan ban tujoh lapéh langét na makhluk Allah. Meunyoe meunan cit bumoe, ban tujoh lapéh bumoe nyoe na makhluk di dalam. Maka geuseuôt lé ureuëng, cit na teungku ureuëng meuninggai di dalam. Nyan bak tatanom ureuëng meuninggai golom silapéh. Bumoe nyoe teubai that-that geupeugah lé Allah. Teubai that. Maka ban tujoh lapéh bumoe nyoe na manusia di dalam. Rupanya ureuëng bunoe watée rhot lam mon, blum rhot lam mon, teumbus bak lapéh bumoe keudua. Watée teumbus bak lapéh bumoe keudua, nyang aneh geupeugah lé Allah, ureuëng bunoe, ureuëng agam bunoe jeuet keu ureuëng inong. Ureuëng agam geupeugah jeuet keu ureuëng inong. Neupatéh droeneuh ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong? Na keujadian peue hana? Daerah Aceh Utara sampoe niet lewat Lhoksukon, na pernah keujadian sidroe aneuk inong beunama Masyitah. Dudoe meubalek jeuet keu ureuëng agam, geubalek nan geuboh nan Ilham. Sampoe meunyoe na neujak, soe na pernah deungoe, mungken bak-bak kaset na pernah, bak-bak HP pernah irekam-rekam, Teungku Ilham dari Landeng, Aceh Utara, nyan ureuëng inong awai. Geubeuet bak dayah Darul Abrar sampoe niet, bak dayah Teungku Abdullah sampoe niet. Aneuk geupeugah lé Allah, ureuëng inong jeuet keu ureuëng agam. Nyoe kisah nyata lôn meupeugah. Nyang jinoe, meunyoe meunan ka awai na ceurita lam kitab jameun. Rupanya ureuëng agam bunoe watée rhot keudeh, geupeugah jeuet keu ureuëng inong lé Allah dalam keuadaan teulanjang, teulhon. Watée teulhon teungku, keu that ramé ureuëng jak eu tu. Bék kalon na ureuëng inong teulhon, peubuet ureuëng inong teulhon. Meumalée teuk ureuëng nyan. Watée malée ureuëng nyan ka geutôb-tôb, nyang basa nyoe ka geuduek, ka geutingong nyan geutôb. Ibeudôh sidroe aneuk miet muda teungku, icok ija ijok ibalot. Lheueh ibalot gobnyan geuceurita teuk bak gob. Geuceurita geupeugah, "Hai, lôn nyoe agam. Rhot lam mon, jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Ubena ureuëng mandum peugah jaroe, meunyoe basa nyoe meunoe peugah, pungoe. Hék geupeugah, "Lôn nyoe agam, rhot lam mon." Hana soe patéh, ikhém ureuëng ubena. Pakon hai patéh, nyan tu kan? Rupanya inilah yang dinamakan dengan hukum karma. Meunyoe bahasa hukum kitab, sunnatullah. Pakon hai patéh haba gobnyan? Rupanya gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan geupeugah lé Allah. Karena han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan hai patéh lé gob. Nyan rupanya dalam udeb tanyoe lagée nyan. Meunyoe tanyoe peureulée peumulia lé gob, tapeumulia gob. Meunyoe geutanyoe peureulée seunyum lé gob, beuseuréng taseunyum ateueh gob. Meunyoe peureulée geutanyoe beubantu lé gob, beutabantu gob. Ya, meunan udeb tanyoe. Maka na istilah bahasa Aceh, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Taba timphan bak gob, iba tumpho bak tanyoe. Itanyoe ngon aneuk batée tageulawa gob, ngon aneuk bom igeulawa tanyoe. Ya kan? Na peureulèe jaroe geutanyoe bicôm lé gob. Beuseuring côm jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda cit meureumpok ureueng tuha teugom, "Assalamualaikum, Abu," teugom bak jaroe côm. Soe-soe nyang meureumpok ureueng nyang payah tahormati meureumpok, "Assalamualaikum," teugom côm bak jaroe. Nyan watèe tuha geutanyoe teungku hana pre côm jaroe tanyoe. Ulama-ulama pakon icôm jaroe lé ureueng, karena gobnyan masa geubeuet geucôm jaroe ulama. Ka ujeuen lom, ya? Meunyoe meunan huköm nyang lagèe nyan, tabantu gob, ibantu tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Taseunyum ateueh gob, iseunyum ateueh tanyoe. Tapeumulia gob, ipeumulia tanyoe. Rupanya ureueng nyang han geupatéh keu gob, maka han geupatéh keu Nabi. Meunyoe peureulèe bui telepon lé gob, teutelepon gob. Pakon aneuk dara tanyoe poh-poh 3 malam na ureueng telepon? Jadi poh 4 malam telepon gob. Poh 4 malam, "Halo. Ini siapa? Salah sambung ya?" "Enggak, kau ni salah sambung, salah kah?" Rupanya di ureueng nyan, Teungku, ureueng nyan bunoe, ureueng rhot lam mon nyan, hék geupeugah bak gob gobnyan agam, hai patéh. Akhirnya tinggailah gobnyan bak lapéh donya keudua nyan, sehingga ureueng nyan dudoe sampai geumeukawen. Ka ujeuen laju kan? Rahmat, Rahmat. Sampai geumeukawen, sampai na aneuk. Ha, sampai na aneuk, meunyoe basa tanyoe dua boh aneuk. Watèe ka na aneuk gobnyan bak lapéh bumoe keudua, akhirnya ureueng nyan bak saboh watèe jak manoe lom. Watèe geumanoe lom, geusuet bajèe lom, teulanjang lom. Akhirnya rhot lom lam mon. Watèe rhot lam mon, rupanya teumbôs bak lapéh bumoe biasa nyoe bak thot lom nyoe that nyoe, rhot bak mon that lom. Watèe rhot bak mon that lom, rupanya geupeugah keu agam lom lé Allah, geubalek-balek lé Allah Taala. Watèe jeuet keu agam, rupanya geukalon bajèe-bajèe na hinan, geucok bajèe-bajèe geujak woe u rumoh. Watèe geuwoe u rumoh, trok u rumoh. Kareuna gobnyan jeuet keu agam, geutanyong bak peurumoh geuh, "Ka masak si manok?" Geukheun lé peurumoh geuh, meunyoe basa tanyoe, "Pane masak, meuneumanoe gohlom? Ka lheueh neumanoe keunoe." Teuingat geuh lé ureueng agam nyan ban geu-eu ateueh manok, manok mantong gohlom maté, teuingat ureueng agam nyan, ma, luar biasa. Ilôn ho ka rhot bak donya beuladeh ka na aneuk dua boh, manok gohlom maté, si manok gohlom masak. Meunyoe meunan, peristiwa Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa terjadi dalam satu malam. Lheueh Teungku nyoe ubena bulek-bulek ijak u Sabang. Tatipek pamflet beuraya hinan, tameukat kupi, tameukat kupi, tameukat ija krong, tameukat ija teuleuko. Tatuléh beuraya, "Anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh. Anda harus pakai pakaian Islam." Seubulek-bulek nyang datang tuléh bahasa Inggris, nyang jak bahasa Inggris. "Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung," di usok ija krong. Pakai peci, hok duri. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleuko. Teuta eu bulek ka keunong ija teuleuko lé inong. Nyang agam ka keunong ija krong, teujigulong ija krong, uroe deh, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulèe, ijak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta eu pakai tupi, pakai ija krong, nyang inong keunong ija teuleuko, sang-sang cit aneuk dayah lam teuk mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan han ék tapeugah peraturan, ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watèe trok gob keunoe, ka tanyoe lagèe gob, kon gob lagèe ta. Di bulek-bulek watèe trok keunoe ngon luweue puntông, di ureueng preh ngon luweue kolor. Paléh ureueng preh ngon ureueng trok. Tanyoe ureueng Aceh aneh. Aneh patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan bahasa Inggréh peugah ba? Nyang sabe-sabe Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, fong sai tong si xiao cong fong si tao ho cing. Sibok di bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue bahasa ipeugah haba? Bahasa Jawa rek nanti mas wis keupotok neng kene, ojo lali, ojo kamampir ngambil aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, ni. Jawa ngon Jawa bahasa Jawa. Nyang han ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak Beurangong, lakoe awak Lam Rabo, peugah haba ngon miet Indonesia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit canggup pop. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureueng Aceh, mak droe ureueng Aceh, peugah keu aneuk miet ka han jeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek. Nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak leku kejak lah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureueng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureueng beuet Quran watèe lheueh mugreb, nyang keu bak dayah, bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takue. Sombong tanyoe nan tu'oh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong, ureueng kaya ngon ureueng gasien? Ureueng kaya. Ureueng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn peugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 Teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, nyan, Alpuata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng teucroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank péng mandum. Miliaran péng poh 6 ka itôb. Ya kan? Kongkok ujai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teuh sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureueng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulèe kareng, galom meukat ulèe surèe nyan. Hana tôb keudè. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe, nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureueng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. I tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo watèe mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureueng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureueng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Pak Geuchik droeneuh ureueng beuet Seulimum awai. Teungku Imum ureueng beuet Seulimum. Malém-malém that ureueng gampông droeneuh. Geuchik ngon Imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara bèk geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Bèrèh nyan. Tapi na leupah Pak Geuchik nyoe pih hana trép lé, nyoe pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudè Geuchik nyan. Oh, takot beungèh Geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya beu ureueng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureueng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet ianah. Meunyoe ureueng pernah beuet ianah, artinya pernah geubeuet bajuri. Ureueng meunyoe ka pernah beuet bajuri, artinya pernah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureueng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubuet efek bacut. Bah buet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah buet. Ka? Efek mantong neupeubuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju. Geucok api-api geupeulon ju geuduek meutikui ju. Pakon, enggak nyan ureuëng ka muphom dah seumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe gua, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah? Hem tageureuhem, ibalah jih. Peue lom meunyoe na meu-50 ita seumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak kapolsek. Cukôp jrat teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Sale il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Sale il jahil tinna tatoh ihana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balée, ka kheun laju, kheun laju. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang, takheun seungab, seungab mandum. Tadudong sidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet, ibeuet lom, mata di tayong. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadeng pat, nyang pat engko cikheun, aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok puréh lom." Tabeudôh tajak keudeh, bèk kacok puréh gob, pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok Quran lom." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, kai carek jakrong lom." Hai, tampa geundeuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét iek." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh itoh iek, icok idong bak kulah. Meu'en ju iek keudroe lam kulah. Bak iek hana gayong, icok tupi, curong iek ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju iek, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iek teubalèe, tapike rot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét iek." Ingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabarô nyoe neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét iek Teungku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon iek ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon, maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé? Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Kan nyo? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah. Peugafan ayah. Seumbahyang ayah, seumbahyang manyét. Tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watèe meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Ci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jigeutoe tiga go. "Assalamualaikum." Teungku Imum, "Waalaikumsalam." Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai. Geukheun Teungku Imum ka teumanoe ju. Ka peugafan ju. Kan keunoe neujak Teungku Imum, watèe meuninggai yah lôn na kutelepon kah? Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum, tugaih lôn geupeugah keu Imum kan geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong Imum di meuseujid. Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue jak seumanoe ayah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum lôn han jeuet, Teungku Imum droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, hom Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nèk keu nyang bak chip nyan yue seumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribèe. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribèe, meunyoe hana péng 500, ka ba bak Dor Samir kadang itém 50. Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapéh watèe maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong, seubab watèe maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watèe maté, nyoe watèe udép, jak culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watèe maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureueng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bèk watèe geupajoh breueh fitrah saboh siarè mupèp-pèp bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arè han jeuet leubèh keu Teungku Imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubèh-leubèh ukeue puasa. Watèe neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubèh. Meunyoe neubloe cindoi lhèe boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureueng laén watèe geubloe kuéh, neubloe kuéh meulimong krèk, neubloe 10, limong krèk ho Teungku Imum nyang pat kuéh ngon neubuka puasa. Watèe na leubèh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gèt, neucok siôn neujok Teungku Imum nyang pat ija krông neujak meulasah. Droeneuh seubab seuréng neujak meulasah kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gèt Teungku Imum pat seudeukah tupi. Watèe karab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugèt neujok keu Teungku Imum. Geuseuôt Teungku Imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulèe peugah keu nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureueng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntèe tugaih peurunoe nyan bak ayah. Droeneuh ureueng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe gohlom. Peue ta kupeurunoe?" Peurunoe fardhu ain. Peue ta fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bèk hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagèe sôk jilbab, nyan salah. Watèe neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yup takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagèe nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka watèe tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malèe-malèe lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam watèe meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureueng nyang na lam gampông nyoe. Na ureueng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan. Meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka, nyan dimiyueb punyueng, nyan, ci neumat, iyueb ôn punyueng, na tuleueng, nyan tuleueng nyoe, ci mat bak muka droe, bèk mat muka gob, ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rot noe. Nyoe keunoe batas muka. Maka teutatui seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya enteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah, maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan, maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watèe neuikat, neusôk teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh, tanyong bak Teungku Imum droeneuh na geujak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, nyan keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet, kok mantap. Watée mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simètre. 4 mètre tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sebab kamai tanyoe ilang ruang tamu cit 3 mètre teungoh. Maka kana leubeh simètre teuk jipeugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh nyang tuha-tuha, pokok jibeugleh taleueng. Watée mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh!" Geuseuôt peurumoh likot, "Empat ko! Teungoh kutueng seumayang." "Bagah beuh!" "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuëk miet kok ramé, ku idong aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukup kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting, teungku kop kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kop gasien, teungku aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuëk miet tanyoe mandum dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Bak lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé. Ka siap, ka mandum, ka, atô sak bupah, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peugeuet keunoe malée gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, "Ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut." Nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet taramé nunggu, itu keubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, bèk ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek i likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng, itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt, "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? Teungoh lôn uet. Uet pelak honda. Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan kon saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan bèk ôk sagai. Ah, ci tanyong bak droeneuh, ci neukheun lôn kalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watèe sujud bak tika peue ta neukheun droeneuh, teh seumayang. Bèk ka seuôt kah lé bak ma keuh. Kah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe maling, ku anjing lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik tu. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh. Saban ka? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pat cit beda? Huruf ka beda, pakon tan baca saban? Meunyoe meunan, meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh, a, watèe takheun a, beuteuhah babah, a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a, aleh beuteuhah babah, ain beumumat lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan in beumumat lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Nah, ureueng, that payah lagèe Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, tung, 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 jok gop deh. Ya kan? Ha, lé tetap tepat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah raya nyan sang keu lôn. Sidroe ureueng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong bak lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh, bismillahirrahmanirrahim. Lôn su ka paroe that, hana piôh-piôh sebab. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureueng baca Quran lagèe nyan geudong seumayang, jeuet keu imum, atawa kon imum lagèe nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neu-eu pat salah. Nyang keu lagèe Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe u rumoh neucok polpen neutuléh kalimat ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bèk dai neupeugöt ta dua titik maté. Puta bacaan? Neu-eu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureueng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode bukon nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureueng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beu, maté ba tinggai beu. Meunyoe maté dai tinggai, ha, nyoe deuk ramé ureueng sot. Ci keumpeuen saja lam ulèe tu. Maté ba tinggai beu, meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beu ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Ingat neumie muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah sai maté dai tinggai deuk. Midong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jijak woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba sagai tapeurunoe, kop jai salah tanyoe ngu. Nyan golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. "Rabbighfirli," basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn ya Allah. "Warhamni," "wajburni," neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, "Rabbighfirli warhamni waduburni," waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Peue ta kubul? Rak keue. Dubur, rak likot. Nan teupeue lah dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." "Rabbighfirli," ya Allah, neupeuamphon desya lôn. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakai lé, ya. Meuramah tu kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bèk tapike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau dah laén. Masya Allah, tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul, empat bak rukung tu. Qul, katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah, kul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu, kul, kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun Arab, silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan dipajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, kaya adek ma keumandu. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan, leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan, kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kuoh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watèe puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék u haji, peurunoe ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudosa. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, dosa. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam jak jieb espresso, dosa. Geujak-jak keudroe geudosa, geuéh keudroe, geuéh dosa. Pakon? Galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuhnyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan dosa rayeuk ayah, meuploh ribèe thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông. Beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh, tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe. Ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribèe thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gèt akai teungku peue hana? Nah, keumalam nyoe barô neupeugah akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bèk tamong lam nuraka. Meunyoe meunan hai mi buntuah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuah, abu, abang lôn tuan, ureueng chik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulèe nyang na ateueh takue neupakèk keunan sigoe-goe. Ci seumike sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watèe neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribèe geulakèe lé teungku sibuleuen lagèe tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gét akai gurée-gurée tanyoe neukalon. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi geuh nyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuëk geuh nyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh geuh nyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Nyan neukalon gét akai teungku. Nyan baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah, lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Jak jok aneuëk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuëk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan teumeubuet, hana peue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, uta keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na sente, gohlom na lilin kan. Hana si lagée lawét nyoe, mata jak tanyoe that jai sente. Peulom kamoe agam that jai sente, lhée boh sente. Hai maksud lôn lhée boh sente, bak HP pih na sente kan, jeuet tapeudeb sente. Alheuh nyan sente droe teuh saboh. Hai maksud jih sente cas nyan. Alheuh nyan bak keh pih na sente, maka lhée boh sente nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuëk batée raya. Aneuëk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuëk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dub noe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lam ateueh batée nyan. Teungoh neukalon ateueh batée nyan, duek beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet, teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Ibadat, ya. "Ma ta'kul?" Peue neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezeki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Kri geuklik geumo Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watèe ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagèe tanyoe éh biasa keunan. Watèe tabalek tiek jaroe siblah rot uneuen, tiek jaroe siblah rot wie. Biasa Aisyah watèe geubalek ma geutiek jaroe keudeh rot uneuen kadang. Keunong dada Nabi, watèe keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagèe meuculok jaroe lam asèe lupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe watèe balek malam teukeunong dada lakoe tapike bak geuneuk phot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem watèe uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak ateueh bak u, meunyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang meunyoe tasambong watèe karap trok u langèt keuphon geuh. Jak plè aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teugeuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun teumpat, geubalek rot wie hana meutheun teumpat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keunan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teuh gadôh Nabi teungku u meuseujid ka seutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt u meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, "Na deuh lakoe lôn lam kawan?" Geuseuôt lé imum syik, "Dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak." Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, tingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugeudong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meuroh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagèe nyang keujadian. Ka roh tadong bak pintoe, roh tatarek lagu teukrek. Mantap hana lakoe teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teubak lakoe tanyoe hai gadôh, cit ka kantô polisi geuh. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén peurusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Tingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, ai peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuring that geujak curhat bak Fatimah. Tingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet di lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Karena sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusina aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng teungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe teungku lomba lari ngon tanyoe agam. Tanyoe baru dan teubiet jih ka lam baru teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, tubat lam seupôt, hana teuntèe lom, kiban keuneuk jak, sipak batèe-batèe. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taeu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt lam até kuseutôt hana. Hana maté ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyang ban ureuëng tanyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureuëng tamong. Nyoe teungoh geujak, cit deungoe lé. Ha? Kiban? Geuh RBT. Hana thon marit watée nyan. Ha? Nyang intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lheueh nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teutab ureuëng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, utok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana peutam keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat. Hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuh. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupakat Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuma lanya ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk senter ulèe, gak lulu peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu han deuh. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrup bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajèe, pakon teungoh geumo. Keusoe geumo, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Ya, neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyong-geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa shalli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keu yue meudoa, warfa' ra'saka wa yadaika, beuet dua jaroe. Jadi, teutap meudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah. Mangka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan di langét? Tabalek tanyoe, meunyoe kon Tuhan langét pat? Soal lagi, hai Tuhan nyoe kan barang kapat na. I Tuhan nyoe dumpat na. Boh tatanyong, i Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na. Meunyoe na Tuhan mandum, tatameudoa meunoe. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. Ainama takunu yudrikumul maut. Ya kan? Lagèe tu, walau kuntum pat Allah ainama tusamma wajhullah. Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u la. Lagèe ureueng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langèt tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langèt meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakèe bak Tuhan, bèk meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bèk ngon Tuhan bèk meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureueng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi laju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn na upah lé droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe doa, geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulèe tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh peureulèe kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakèe bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langèt neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oh ilôn sakét Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oh ilôn peureulèe keu peurumoh beugöt akai ngon aneuk-aneuk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oh ilôn beuna aneuk nyang saleh Teungku, "Rabbi habli minas shalihin." Peugah bak Tuhan, nyang bèk meunoe, "Tuhan neubi ju nyoe, hana kupeugah lé," hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bèk teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakèe bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugöt rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan tang. Bèk atô mandum. Lakèe peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Lanjut. Bèk atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Na lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna èk lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumèt beulagèe boh manok gampông." Lakèe tumèt beulagèe boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagèe boh iték angsa. Kan doa. Buka, na deungoe lé teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka beu teuh hana panyang-panyang layoe. Dakwah cit beu jih, jih ata beu mangat nyoe ka le pane lom. Lagèe tanyoe pajoh rujak. Iboh rujak dua aneuk lam cupé kok mangat, bai beuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka meunyoe meunan Nabi geutanyong teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhihil lailah Jibril? Peue malam malam nyoe Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe la. Nya, lé malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langèt nyoe. Ci neukalon watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuampon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakèe bak Allah, "Ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuampon dosa." Nyang peurtama beuampon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alèh nyan beuampôn desya panitia dakwah, ya Allah. Beuampôn desya ureueng deungoe dakwah, ya Allah. Ampôn desya awak thon. Tahu lom, na awak meukai luwa. Nanti gua meudoa jih mandum. Pokok jih mandum tu mandum beuampôn desya. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureueng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampôn. Muphom? Meunyoe syirik hana, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumèe tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, "Na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuampôn malam nyoe." Nyan malam teuhah pintoe langèt, tapi han geupeuampôn. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Nyan seulaén daripada ureueng nyang syirik, "Illa man kana sahiran," ureueng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet neukeubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watèe nyan. Watèe nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watèe geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureueng sihé, teuma hai dah mubuet. Na nyang peugah kan ileumèe sihé nyang jeuet rhah èk. Ma paék ateueh na, na rhah èk ka mèt-mèt punggong tu tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Meunyoe meunan ureueng sihé na geutông doa, salam, teumasok nyang lagèe sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureueng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan kan na? Meunyoe hana taundang ilop keudroe, nyan peue nyang jén, jén hana undangan. Lagèe kamoe bak dayah keunan masyru' ikeu. Nyang biasa nyang bak dayah na inong nyang seuring that masyru' ikeu. Teungoh-teungoh hidup, au! Ha, meutali abi. Ai tamong. Ti krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas lé, gadoh tabaca keu jén limpam nyan. Nyang aneuk murit lôn nyan, lôn teumeubeuet-teumeubeuet nyan tamong-tamong sampai dudoe nangku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watèe beuet bangai that-that jih. Kadang-kadang tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah kan. Ku that gawat keujadian. Bukai lé. Nyan nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Kon na model geutot apui, teungku geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng ngon siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureueng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakèe idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulèe. Ahli nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Ka oi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahen. Geutôi lé ureueng teungku nyoe jén göt teungku, tabalek adak göt pih jén. Hana cerita jén göt. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari dalam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Ék mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop dalam lé jén, cit teumeuke. Maka hana cerita jén göt. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah nangku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an ubaca, hana masalah, baca pruh teu ureueng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet na. Oh, hanjeuet keu Quran nangku. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai teungku lôn hanjeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nangku bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn hanjeuet keu bismillah nangku. Ni alet ma ni jak lé. Kiban cerita bismillah hanjeuet. Maka ureueng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Sini deungoe. Syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salaf musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, ya meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peuraturan tanyoe han geubi deundam-deundam leubeh bak lhée uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureuëng meudeundam-deundam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Man kiban cara Teungku? Eunteuk watée lôn beuet jaroe neubeudôh nibak awoe ju ngat meuhi droeneuh ureuëng meudeundam-deundam. Bermusuh-musuhan, nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông Teungku penyebab mudah that-that gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watée musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bukon tameudeundam-deundam teuntang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa ku that pala deh. Teuntang partai nyan cit jak bang tanyoe lam syeuruga keudeh. Meupaké guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajée partai han geudong teumpat ngku. Bang geudong Allah, bang geu Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bak lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat-that itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Plak geubleuet mata. Bang geukalon bajée Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dang imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajée PDI. Gara-gara bajée geulhoh seumayang. Di awak PA bak idong Allah, bak ié PNA sampai minah laén. Di awak PNA pi bak geu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Keupeue dang paké nyan masalah. Ladôm na adoe ngon aduen meupaké han item ganggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang paké jih. Ikheun lé aduen, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon rot noe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kon aduen kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek meupaké gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu neulangkah meulasah. Peue na cara Pak Geuchik tanyoe buet malam Senin biasa? Keupeue neujak malam minggu? Reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé aduen nyan. Pak Geuchik bèk na uroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Kutumpom lé lam mon deuh. I Pak Geuchik pih nyang deuh nyan raya panyang, matrat Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuh. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon aduen. Iseuôt lé adoe. Droeneuh Teungku Imum bèk na uroh nyan. Droeneuh imum, imum sagai bèk na uroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyak eu ma neuh. Teungku Imum pi geulakèe idin ka kalét ma keu kèe-kèe ka lakèe kontak listrik. Rupanya han item gèt bandua Teungku. That trép han item gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teuma duek lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon aduen watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe ikayèe kok paneuk bak jaroe Teungku. Mi teubiet teuk bui saboh. Geutat raya bui ngu. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuk adoe, khungu mi teugom adoe, meujikab teuk adoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, geutat raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen nyan. Geupap ku geubui nyan ikab adoe kèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geureubang geureubum, geureubang geureubum, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jirô darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampoe puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampoe gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé Geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui peumat jaroe, barô peumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom bèk uteuen nyoe hana trép lé kabeh. Peue-peue droeneuh meukaran, hana peue nak peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Syakban. Oh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök, lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kalon. Salam hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Teumasok au musirran ala zina. Ureuëng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureuëng kheun na nikeu lé namiet muda beurangong. Teuma, na teungku ureuëng hana geupré-pré keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit hék teungku. Hai nyoe bék teubayang meunan kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina teungku. Hai. Soe parah ureuëng meuzina ngon ureuëng tinggai seumayang? Aneh na leubeh parah ureuëng tinggai seumayang. Ureuëng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureuëng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watée. Siuroe hana seumayang limong boh watée, saboh watée tatinggai seumayang padum ploh ribée thon payah taleueng nuraka. Cukup bahaya dosa ureuëng tinggai seumayang ku. Meuzina gohlom teuntée sigoe minggu sigoe tateumeung ku. Pulang ngon peurumoh gob kadang na lakoe rumoh dan tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan ta-eu zina. Na zina nyang hana ta-eu lé tanyoe ngon mata ulée lagée nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakée meuáh meusi di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh teungku ka lhée buleuen hana ureuëng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureuëng su tek-tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureuëng tuha geurebek. Watée tageurebek, rupanya meureumpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureuëng meuzina, dapeuet that Beurangong tu. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureuëng agam ngon sidroe ureuëng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka nyan? Kan ka geubalek nan? Peue ta geukheun? Meujunub atau meusetubuh. Maka na manoe, manoe junub. Seubab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan, syarat-syarat jeuet keu wali peue ta? Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Han jeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Ahli nyan beubeurangkal. Ahli nyan beubalek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Peue ta pasék? Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk, pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali. Wali hana puasa, jeuet keu wali. Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali. Hana geujak beuet, jeuet keu wali. Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu hana geujak haji, pasék geuh cit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, peue ta ipeubuet? Zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah, meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen ju. Geupeukawen geudang gobnyan wali. Hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya nyang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusie leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Alah, takheun meunan. Ha, meunyoe meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Itanyoe nyang na deuh zina, ta lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe, na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka aneuk lawa kekeh ngon batée. Ci seumiké siat. Na, bék seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali. Nyan, keu paki teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok sering tadeungoe cerita nyoe, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe, nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cibak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid Glam. Na katôk-tôk lôn. Itanyoe tapeuingat aneuk bèk tôk tanyoe, itanyoe tuwoe teuh nama teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, itanyoe pih na ma droe teuh. Itanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, itanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureueng chik tanyoe? Ureueng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureueng chik teuh? Ureueng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureueng chik, nam droe ureueng chik teuh. Toh ureueng chik tanyoe, Teungku? Nyang peurtama, ureueng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara gobnyan kan? Ha, hakikat droe bak Allah, maka na ureueng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua gobnyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureueng chik teuh, ka tabok, nyan ureueng chik. Alheuh nyan na ureueng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureueng inong nyang ka geujok aneuk gob jak agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan ka ureueng chik teuh. Boh meusti dikeudi meunoe, Teungku. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyan ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan han jeuet meukawen? Seulama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeubateue ju huköm Tuhan. Sampai han jeuet meukawen lé barangkajan, padahai ma gob awai nyan. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk gobnyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhir. Soe? Nyan keuh gurèe teuh. Nyan gurèe teuh ureueng chik. Durhaka ngon gurèe, u langèt jeuet po. Maka nyoe keuh penyebab kadang-kadang han item malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureueng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureueng beuet di Lam Ateuk. Dubna ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dubna ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, han lot lé Aceh nyoe, Teungku. Meuribèe ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum, Teungku, han lot lé Banda Aceh nyoe, Teungku, tapi ternyata ureueng nyoe cukup payah bak tamita, Teungku. Pakon han item malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurèe durhaka. Hana doa gurèe. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe gampông kujuri main bola sagai pakèk lé gob. Di dayah ka jeuet keu ukur that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe gampông rupa-rupanya tukar rah-rah glah bak keudè kupi teuka. Hana pat pakèk lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurèe. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakèk lé, gara-gara durhaka ngon gurèe. Mamèh na nyang tho bak lôn takot, han teumeung woe lôn takot peugah. Meuteumike keudroe meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilop-tilop icom lé gob. Uroe nyoe meujaroe han item com lé. Durhaka ngon gurèe, durhaka ngon ureueng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureueng keuramat, lakèe meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh, soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat. Padahai lam rumoh geutanyoe lhèe droe ureueng keuramat. Nyoe bak ureueng keuramat lhèe droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureueng lhèe droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureueng nyan, murka Allah bak murka ureueng nyan, bisa mengundang murka Allah gara-gara ureueng nyan. Dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah geutanyoe keuramat. Nyang keulhèe soe? Droeneuh ureueng inong, lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bèk lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe. Ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusti na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat, taneuk jak meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo keuh. Teunyata watèe geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batèe ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacèt ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajèe, bajèe ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureueng chik. Ci meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalem ku, mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuka malem kawoe singoh." Tites ju sigoe meunan. Doa. Doa gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh ureueng inong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh, cit na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe, cit lakée meu'ah, na pernah keujan, neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang. Neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée, bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh, nyang hei bang keu lakoe, bang. Neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue inok poto. Wah, takue. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang, ék keuramat, Teungku?" Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat, droeneuh beuna lungkai-lungkai, beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat, keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék tapeukeramat umum nyoe. Bék tiep watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong nyan, tamong syeuruga droe ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah telapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong yub tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teugeubôh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh, neuteugom ju bak tapak, neueu geutanyoe lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai keubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe tajak tes nteuk. Apeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam. Ya, syeuruga yub tapak aki kée nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeuk peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutuoh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumah, masya Allah. Cukôp ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Mana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai teuh nyang puta lé kah kapujoe-pujoe lôn. Keu na nyang pike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk thot ha. Ka tagusuk-gusuk kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga, ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la. Ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kée diabetes. Neupajoh ju lom, bu neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju keudeh. Pih bèk tamah ngat bagah maté neuh. Bukai lé, panyang meunyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita, durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Soe lom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tuoh namimah? Mupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teuh bak katom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa, geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe u donya, Iblih u laôt ijak. Phon that, meunan treun u donya ijak ju u laôt. Peubuet Iblih u laôt jak keumawé kon. Puta cit tugaih Iblih nungku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih eungkot-eungkot. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah. Jak peugah bak eungkot lé Iblih. Bai deungoe lé eungkot, rata jak peugah eungkot ban saboh laôt peugah. Beudôh eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih peugah-peugah, mandum-mandum kan peugah-peugah. Supaya bék panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkot meunan akai nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkot galak peugah-peugah, geucok eungkot, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkot. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubit silop swallow lidah. Keubeue, ubit silop Mirado. Tapi eungkot hana, nyan kalon. Maka ureuëng nyang meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée peubuet watée manoe droeneuh. Ha, ni kan kah sigaga sapeue neuseuôt. Padat teungoh. Watée maté. Watée maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syeuruga. Tapi gara-gara na meuupat kheun keu gob macam dum, watée keuneuk maté geupeuratéb Teungku Imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mantong that. Oh. Teungku Imum ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan kèk honda-honda kok pakai. Gara-gara meuupat, meunyoe meunan ureuëng meuupat han geutueng doa malam nyoe. Malam nisfu, saboh teuk bék panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureuëng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureuëng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad bunoe keunan geusujut bak binéh bukét. Nyan geuceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureuëng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin nyang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureuëng meusihé, ureuëng beurmusoh-musohan, ureuëng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureuëng meuupat, nya, ureuëng meuzina, nyan mandum, ureuëng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat. Taubat wa yutraku, dan meninggalkan. Bék lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi'e. Woe rumoh teuk, nyang na mak, nyang na yah. Lakée meuáh desya bak mak ngon ayah. Neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh, sira neuwoe neumumat-mat jaroe. Neulakée meuáh, neupeumeuáh desya lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bék tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bék lakoe gob. Lakée meuáh neupeumeuáh bang. Droeneuh bang ka tujoh boh aneuëk, ka tanyoe dua teuh bang. Bang, geuta treb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuëk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awak nyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, ku peuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuék u pulang lagée bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeuáh desya lôn bang. Neujak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun magun bang. Padahai neujak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até neuh, tapi teunyata até lôn magun sering that salah bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab hana kudoa selera droeneuh bang. Neupeumeuáh desya lôn. Lakée meuáh. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teubiet na lé desya, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tajak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meuáh lôn peugah cirét, geusibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban ibu hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciri atau kubloe Arab. Ciri jak peuleumah, keupeue ciri? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh, nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, empat i Zam-Zam bèk ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geupakon, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagèe nyan, tuboh hana suci, talôb aju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana sapeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadôh tamumpeuen lam buleuen puasa. Ka, nyang meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, 2.30 sa lewat 5, ka droeneuh na eu jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukumiet ka bunoe kan.